Bul boyunca Şevket Mirziyoyev Mirovanovich prezidentimizin kararı var. Onu da video doğumunda koyup ötemen. Yolda karar dediksin. Kimi düşsün ürümen. Ölüm mümkün. Ne karar? Eskertu bilgisi de yok. Birovga ishonmasdan, nima qilsang birovga ishonsang yolg'on gapiradi, yaxshilikni hammasi yashiradi. Mana o'zimiz ko'zimiz bilan ko'ryapmiz-ku. Bu yo'llarda harakat qilib bo'lmaydi. To'g'ri. Sifatli yo'llar. Mana ko'rdingmi? Ha, taqirdi ko'rib yurib bo'lmaydi. Yo'q, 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 yuremiz yo'q, yurem. Yo'q, yo'q. Mana ko'pir degan вообще страшный. Ой, o'tdi, o'tdi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Hamdi Qoraqalpog'iston Respublikasi Avtomobil yo'llari bas boshqarmasına murojaatimiz bor edi. Nukus Taxiatosh hamda Xo'jayli Taxiatosh, ya'ni aytganda marshrutlarimiz bizga murojaat bergan edi. Sol bo'yicha yurinu jumslarni olib bordik. Kelib tekshirganimizda haqiqatdan ham dim ashinarli ahvolda ekanligi aniqlandi. Lüksten ana kopyörde bu işkence yürüyor mu yani? Tağhut. Asan, tohan geçip yürüyor mu insan? Bal. Balon jarladı. Şu maşın yolu üstümüzde kırarmış. Yolu. Halkta. Acaba bir soru vereyim de. Hazır Xo'jayli Nukus, Xo'jayli Taxiatosh marşrutları ne işi bu hattaydı sürdü? Xo'jayli 30 maşın var mı? 30 maşın değil var ya. 30 maşın değil. Şimdi misalga litsinize kaç ötülüyorsun? Litsinize bir kuyumda, kuyumda bir 130 var. 130. Мысалыға енді бір көплеген мұражатқа келдік. Дорожи бұл төлетіп тұр дорожи бұл деген. Полный төлетіп. Төлетіп. Ал енді мен ол жағында біз сіздерді ол минус жағы емес, жақсы жағы деп не алып айырып отырған жоқ. Именно жол бойынша мұражатқа келіп түскен еді. Және де сіздердің Тақаташтың сол маршрутларына сұрап білмекші мен алдын не болмаса ұсы бойынша жөндеу жұмыстары алынып барылады деп мұражат берілді ме, берілмеді ме? Берілген жоқ, иә. Неше жылдан бері сондай ахуалда тұр? Ой, неше жыл? Мартын басында бұл қобарлы жол. Бүтін мартыда. Асфальт деген асфальт бір жыл болып тұрды. Одан алдында өмір. Неге шығар? Анау ғой шығар. Баяғы бұны жол емес, соға шығар сатқа бір мәнге жүрді. Машина. Ақиқат айтқан жас қош па? Ол кім сатқан дүние? Мына қазақ ауылдар алды, басқа елдер алды. Жолда? Жұмысына қорқақсың, жүрегіңіз жоқ, жүрек. Жоқ. Жолда енді 7 адам менен жүрөсүз ғой. Случайно апат болып қалған жағдайда оған ешкім жауап бермейді. Тек қана шопыр виноват болып қалады. Достар, біз жаманлап болмаса бұл біздің Қарақалпақстан абыройын төгу мақсаты емес. Біз Қарақалпақстан Республикасы жолдарын жақсылау мақсатында
hem de halkımızda kolaylı olduğu için bu videolarda alıp barmadığımız için. Evet. Hem olsa bizde birbirinden korkkanız için video kalmadıkan yok. Korkmayımız diye bir video kalmadıkan yok. Biz yolda tekstilip bir ürkümas etip falan. Tekstilip bir ürkümas. Maşınlar dolmaz etkisi. Maşınlar kıyraladı. Hep kişi cevap benim yakta da bir neden listip kaldım. Күнү кеше бир башыңызды балон жарылып атып, хатамоюңуз кетип атып. Конечно, анда жаман жолдо хатамой кетет. Осынып атып кеше осын. Жа агамыза айтып атып, 150 000 күнүнө бересиздер, э? 130 000. 130 000 күнүнө берилди. Мине азыр мотор штук берип калды, я болбоса бир жери сынды балон жарылды. Сол акча кетти. Мая бежанды тыктан. Яшмо. Ал достар, Нөкістен Қожелі, Тақияташ Қожелі жолына да жетіп келдік. Не хақ жол деп жазып қойған екен. Бұл кольцевой. Кольцевой былай жүріп, ана жерде поворот жасап, былай қарай Қожелі қарай кететін, шығып кететін жол. Сол міне көріп тұрған жолыңыз не хақ жолдан басылып, осы жерден басланады екен. Жолы жаман екен, дым қатты, ашынарлы ахуалда бұл жол. Мынадан жағы айтып өткенімдей, поворот жасап шығып кетеді. Бұл енді Қожелінің жолы бағанағы Нөкістің жолына қарағанда біраз тозып қалған екен. Қатты тозып қалған. Бұл бойынша Шавкет Мирзияев Мированович президентіміздің қарары бар. Оны да видео домында қойып өтемен. Қазіргі елді үрішті мақсады Денау Байсун елідегі адамлар жүзі кәтті itirazını yazdım. Ben buraya inanmazdım. Ne magazin buraya inansa yalan yapardı. Yaşını da almaz. Yaşırdı. Bana özümüz kozumuz ben göre yapmış ki bu yollarda hareket kılıp olmaydı. Doğru. Sıfat yoklar. Bana gördün mü? Ne? Takır takır yürüp olmayın hakikaten. Ben de yürüp olmayı. Adamlar albatta narazı bırakmışlardı. Şunlarda inabat kalıp bana şu yol Abdülvalif falan bilen ben bir 15 gün içinde uzun itirazlardı, cayga koyuş bu itirazları şu yollardı. Kanday kılıp, buna şu zamanavi yol kılıp, yollarda ravan, doğru, sıfatlı kılıp adamlarla uçuraşıp, adamlarda kayısı uçaskalarda kanday itirazı var. Cayga koyuşu gerek uzun baş bulup.
үйленмен жатырған кезде мына ямаға түсіп кеттім. Мына яма түнде оча көрінбей қалады енді. Түнде оча көріне білмейді. Сол үшін жоқарды кеңістіктегі жоқардағылардан тымасым бар. Сол жолдарда бір қадам жолдарды істеріңіз сол адамға. Тымас сіздерден сол жолдарға назар аударсаңыздар. Өйткені көп машиналар жардап шығып жатыр. Менің де машинам өткенде түсіп кетті, қарсы ременіміз өтіп кетті. Өйткені ар жақтан қатты түнде келатырған кезде білмейсіз да, бірден келіп түсіп кетесіз жолға. Сіз атыңыз, фамилияңыз? Қайшыңыз? Ерлік болады, менің атым. Неше жыл? 87 жылмын. Сарқандаш районында тұрамын. Даже ескерту белгісі де жоқ. Ескерту белгі обязательно қойылу керек. Егер мен Қоңырат жақтан ем болса, Нөкістен келатырып бұл жолды түс көріп білемін бе мысалға? Қатты басып келатырған кезінде шында ойыққа түсіп кете ме? Деп тегіс арт жолдан қарағанда тегіс. Жерге түссем уже мен өлуім мүмкін. Мына қара. Міне. Ойықты. Көріп тұрсыз ба? Қане, былай көрсет. Даже міне, арқаңа отырамын мен. Жолдарымыздың ахуалы бәрі сондай, расын айтайын. Мен әрбері жақсы сөйлейін. Жағы, мәдениетті түрде сөйлейін. Деп не қылып едім? Мынандай нелерді көріп мен шыдай алмаймын расы. Туысын айтамын. Көпір. Тонна тонна фуралы көпір. Әй, фура өтеді 30 тонна, 40 тонналық. Бұл көпір, әже аварияға қолды тұрды, жамау керек. Ямызда, қайтадан істеу үшін, қалай мақпат кетіп, қалай ремонт қолыну керек, енді астын сүйегі тәуірлеу шығар, астын көрейші. Мынау көпір міне, неағы су. Су, мынау ахуалы көпірдің ойылып жатыр. Енді бір авария болған менше. Міне. Авария болған. Болмаса біреу көпірді бұзып, бір фундамент құяйын деп амайды ғой. Дұрыс па? Ода. Авария болған. Значит, ойға түскен, сүрге кеп авария болып, нерге құлаған. Көпірдің жағдайы жақсы емес екен. Міне, асты уже отырған қисайып тұрды, шөккен. Даже жарылған барлық нелері. Міне, асты бетлеріне ана тек арматуралар ұстап тұрды, бетон жоқ, ар жағында да сондай міне. Бәрі жарылып отыр. Қарақалпақстанымыздың міне территориялары жақсы, сұлу, көріністері жақсы. Сондай бұдан да жақсы көріністерді көрсетейік бізге. Міне, кіптей мына тесіктерін жамасақ, страшный-страшный жерлер ғой енді. Жерлерді жамасақ бір әдемі бір ықшам, көркем көрінеді де. Мен мына жерде қазір суық болса да қатты шомылғым келіп тұр. Су деген тап-таза болып тұр, қара. Бірақ мынандай ахуал болып жатыр. Міне. Сондай ахуал. Бетондар мен шығып кеткен міне, міне арм нелері. Жоқ. Мынандай қалыңдық. Ары. Но қалың болса міне, міне. Шіріп жоқ болып кеткен. Екеуінің фарқын қараң. Бір тұрып шіре береді екен. Но мына қорақтың қалыңдығы затына шөптей болып қалған, шөптей болып, инедей. Демек, бұл аварияны ахуалда бүгін көрді. Енді мен жағы бұл көпір тексеретін жаңағы қанегесі емес пен, бірақ сондағы қазір мынадан белгілі бұл аварияны ахуал екен. Сондай болса міне мына жақтан қалаға түсіп бері қарай меніңше аударылған ұқсайды. Енді фундамент құю үшін амайды арасында. Жаңа айтып жатыр едім, енді өтіп бара жатыр едім, Мексикаға қайтып бара жатырмыз. Мынаны көріп,
Қазақстаннан күнделікті жүріп тұрған Уралдар, КамАЗлар, жеңіл машиналар білуі мүмкін. Егер қонақлар болса, жағдай ахуалға түсуі мүмкін, аварияны ахуалға. Авария болып, Құдай сақласын, енді бұдан пәтпен келген машин аман қалуы бір талай енді ол. Аман қалуын қайда мен оны айта алмаймын. Аллаһқа аян ол. Сондай көріп бараса видео еле тағы да бар мен. Нүкістен кіріп келесе Тахияташқа қалтсабой жол. Міне, Тахияташқа хош келдіңіз деген жазу тұрды алдымызда. Содан келіп, міне, қалтсабойдан айналып келесіздер. Мына жерден басылып, былай қарай жолымыз беяқыда жаман деп атыпты. Керамзит пе еді? Керамзит бол жақ. Ауыл ғой, а? Ауыл. Керамзит ауылы? Міне, айналып ауыл, міне, Керамзитке кететін жол. Аха. Осы жолда батыс болатын, мына жолдарым шаршап қалған. Ал жер ана көрсөйөт, шашып, ямдан, жолдон, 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 жолдон,
Жаг биз мына Калцобойдон бери карай кирип келдик. Ажинияз мектептин алдындагы жол, бул жол Ажинияз мектептин алды менен өтөт экен. Ошо трасс, главный трасса деп атырып да. Ошо асфальт ана көпүргө дейинги аралыгы жолу жаман деп тур мине. Ошо аралык 500 метр дейт, азган таяк жер. Ошо энди Хулас, бул көп не талап етпейді, мысалға майда шүйде жерлерін жамаса, мақсетке муапық болар еді. Дым айтарлықтай енді бағанағы жолға қарағанда бұл еш нәрсе емес болып қалды. Енді күнде көріп жүрген адамдарға көз үйретіп кетеді. Күнде көріп жүрген адамдарға. Бірақ бағанағы қоңырат, ай, көшелі